Después en Laja. Ese es el motivo por lo que estamos celebrando, hermanos, hermanas. Jalljumawa jilata kullakanaka, subcentral Sullcataca Baja tuqitrakwa aka pinkillada ukanakasti uñist'asipkarakiti. Aksa tuqina.